Buongiorno a tutti i livefm 99.9 Un felice maggiore per vi ringrazio di Brunch 99 Per vi ringrazio del 4 di febriare del 2020 A metà di palma E lo metto qui per accompagnare del programma Qui c'è ora che ti ha due ore di merdia Net per me con il boletino principale di notizia di livefm 99.9.9 Non c'è nessun spazio che accompagnare e donare notizia Notizia di maniera bassa, notizia di nostre attraverso Notizia di questa dominata, notizia di questa maggiore Ma anche di volte non siamo invitati con la nostra conversazione Nel programma che è la prima parte Mettiamo i menù dei differenti ristoranti Mettiamo anche i numeri che sali Puoi essere il risultato di sorteo Quello di numeri buoni e anche sono di corso Per vi ringrazio del 5 di febriare Per vi ringrazio del 5 di febriare Per vi ringrazio del 5 di febriare Per vi ringrazio di carnaval Per vi ringrazio del 5 di febriare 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 Per tutti i primrazio del 5 di febriare E ilcole del 6 di febriare E il 5 di tre rebriare E il cuneo del 15 di febriare Abbiamo un nuovo giorno qui, quindi abbiamo una buona suerte, quindi abbiamo una buona suerte con il bai, quindi questo è il motivo per rendere mesura comprando il numero si legale e consiente e siccome la forza. Giessun minuti, passati giessun, qui è il studio principale di buo Life 99.9, e adesso andiamo a fare la gamba, qui non mi ricevono, mi ricordano, mi ricordano, mi ricordano, ma mi comparte con il buo, ma se ne qui possa, un po' di come e merdi in una unga. All in one, all in one bar restaurant, quando prima stavo da toco Carmen arriva c'è corona, non aveva un plato, non prepara i jacob aqui, ma in all in one non aveva sopi di gallina preparati, aveva sopi di gallina, aveva rabo di bacca, aveva gallina, aveva cabrito, aveva balci di piscà, e aveva speciale aveva, non aveva fisch kotlete, fisch kotlete fresco, fresco, non aveva, aveva all in one, all in one bar restaurant, per pedito, nel numero di telefono è 795 0017, 795 0017, per bubosti al buo plato, non aveva un plato, non aveva salita, aveva arroz blanco, arroz moro, av batata fresco, asata, aveva, poi è stato all in one bar restaurant, aveva, mentre qui arriva c'è corona mes, non aveva ora qui nel Yosbar, ando nel Yosbar aveva prepara piscà corana filet, piscà corana filet, non aveva bacca, cabrito, galina, non aveva rabo di bacca, aveva, non aveva piscà picudito, non aveva mulato, e un special di dia, aveva, chiamare, hai una Yosbar, concombre, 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 e non aveva sopi di carne, vacca, e poi, chiamo già, 777 6600, c'è il numero di telefono, 717 6600, per bubosti, per pedito, hai una Yosbar, e un altro menù che non ricevono ancora, né dei latinos, bar e restaurant, tampocco di Andrews e Vincent Catering, maniera conoscere i cibinan, non lo comunichè con i nostri enti, non, che sta ascoltando ora, che è il programma Brunch 99, attraverso il livefm 99.9. Buon, ecco ora andan, tam e tanti conoscere, che non la gamitirombista, mesura i wak, lo che è accorrente extra, sta scrivendo, arriva su portata, arriva su front page, pa, ave 4 di febriari, extra, sta scrivendo, grande ave, e barco di turista, ai da perla, nangana sentlucia, e barco aki, acaba di sali Bonero, dia 27 di Januari ultimo, anto, ita planea pa, iiga Bonero atrobe, dia 10 di febriari, anto, pa, lo che ta, e potreta, ame, e co, corante extra, ta saca, kina nanta di, e joven ang, di Junior Rangers, qua ora, e qui abira, tamen, Night Diver, maniera, con anta, yaman, anto, tatrata, kina nanti, 5 joven, un total di 5 joven, di Junior Rangers, co, hai, anang certificacion, komo, Night Diver, sambu, yado, di anoche, na papiamento, pues, ah, riba potreta, kina nanti, corante extra, riba front page, sa muestra, un di 5 joven, bau di Lamang, den ora, di anoche, pa, bien, nature 5 joven, a, kita, me, co, rizzi, binang certificado, komo, Night Diver, anto, panan, sigi, co, e, bon trabao, tambe, mi tabai, mensura, parte padeng, parte padeng, di corante extra, pa, mi baileza, e, ah, articolo, kina nanti, e, articolo, co, ah, si, e articolo, co, extra, da Skibe, ah, relaciona, co, e, barco di turista, aida, perla, co, a serninga, na centlusa, pero, tambe, na, domenica, e, barco di turista, aida, perla, co, tabata na boneiro, siman, pasá, 27 de, anuari, a, da proibí, padrienta, centlusa, motivo, co, gobierno, di centlusa, proibí, a barco, a, a, sua entrada, tá, como, medida, di precaución, contra, di, brote, di, coronavírus, aida, perla, regularmente, da visita, boneiro, co, principalmente, turista, an, alemán, siman, pasá, dja luna, e, tabata na boneiro, e, despues, a, sigi, pa, centlusa, despues, barco, a, que, mester, continua, su, viaje, mester, continuar, su, viaje, tamé, pa, domenica, caminda, a, que, nantame, sigo, informasyon, e, barco, a, a, queda, proibí, anque, co, no, tin, ningún, pasajero, a, bordo, confirma, co, e, virus, de, corona, ti, un, grupo, si, di, personal, co, tin, infeksyon, respiratorio, e, sa, que, condusigo, como, medida, de, precaución, autoridad, ng, natanto, centlusa, e, dominica, a, proibí, e, barco, a, kisu, entrada, e, barco, a, salifor, de, Barbados, pa, un, crucero, de, dos, man, co, parada, centlusa, dominica, guadeloupe, st johns, la romana, arruba, corxau, boneiro, e, graneda, dia, 10 februari, e, barco, a, lota, back, na, boneiro, corrent, extra, a, sin, tento, a, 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 tarde, patente, de, departamento, de, salubridade, público, se, non, tabata, na, altura, de, situación, bordo, de, barco, aqui, pero, non, a, logra, pois, del, transcurso, di, a, di, si, logra, di, 30, de, contato, co, EF, di, departamento, di, salubridade, público, pa, wak, to, Kiko, nans, di, caso, aqui, e, Kiko, ta, e, próximo, medida, nan, co, tabai, tumatame, mirando, que, barco, aqui, dia, 8, de, februari, rota na Arruba, dia, 9, di, februari, na Corshow, e, desfez, 10, di, februari, aqui, na Boneiro, puesta, bontame, pede, departamento, aqui, por, sa, con, comunicado, informa, comunidade, de Boneiro, e, e, lo, ke, nan, sa, of, lo, ke, nan, ta, e, medida, nan, nan, baitu, mas, of, no, relaciona, cu, e, barco, crucero, aqui, na Corshow, e Arruba, tambi, asta, tab, ta, un, rueda, di, prensa, cu, a, a, of, nan, atene, na, Arruba, corral, na Arruba, tab, tin, rueda, di, prensa, sigur, caminda, cu, prensa, e, na Arruba, a, puntra, tambi, e, perso, nan, de, di, apartamento, di, salubridad, na Arruba, si, nan, sa, di, e, caso, a, ki, nan, abisa, ku, nan, sa, di, je, pero, te, ainda, no, tin, ningun, caso, confirmar, di, e, virus, di, corona, pois, e, se, ta, e, caso, no, tin, ningun, caso, di, corona, virus, confirmar, a, bordo, di, barco, pero, e, sa, ki, tal, lo, ki, nan, sa, te, inda, di, je, segun, informe, nan, ko, sta, dispone, di, je, 18, minut, pa, sa, di, je, sun, bom, pa, lo, qual, te, noticia, nan, i, cor, show, candela, tal, lagun, famiña, desampara, tur, pertenencia, abitante, nan, abai, perdi, den, e, candela, ki, segun, e, 40, ki, ta, skibiriba, suportada, investi, ga, shon, trato, preferenxial, nan, giro, lobini, sierto, kliente, si, a, e, chance, pa, a, minione, for, nan, kuenta, segun, e, informe, segun, e, presidente, director, interino, na, banco, central, te, inicia, un, investi, shon, nan, giro, pa, sobrataba, datin, trato, nan, preferenxial, durante, un, periodo, di, restricción, imponen, a, banco, central, segun, tratamento, den, corte, civil, entre, 27, di, november, pa, 10, di, de, zember, certo, kliente, nan, agiro, aba, minione, for, nan, kuenta, nan, qual, consecuentemente, por, astimula, e, cash, run, segun, e, corante, demanda, pisah, pa, sospecioso, nan, di, rdk, co, chiera, enrique, nan, mes, cu, refineria, e, caso, di, rdk, den, corte, segun, e, informe, pu, ese, noticia, nan, di, cor, chau, tambe, ku, ma, star, salta, den, corante, ki, riba, nan, front, pe, pa, mi, vai, parti, pa, den, mis, ora, pa, mi, vai, le, se, lo, ke, corante, ki, te, skibi, to, kante, di, candela, ku, a, destrui, un, cas, por, completo, il, lag, un, famiha, desamparad, in, barrio, di, bryvon, hat, a, hiera, e, corante, ki, te, skibi, candela, a, destrui, interior, di, un, cas, por, completo, lagand, un, famiha, tras, desamparad, dabo, ta, hiera, jaluna, tres, di, februari, alrededor, di, quarto, pa, cinco, di, tardi, ku, central, di, polizia, re, cibi, notifikasyon, con, a, caia, José, tin, un, cas, in, na, na, candela, mes, ora, a, dirigi, unidad, policial, na, e, sitio, e, na, negada, na, constata, con, cas, di, bloc, ita, bata, completamente, na, candela, mes, ora, apone, personal, di, brand, tuer, tamen, altura, di, e, caso, aqui, e, na, apresenta, mes, na, sitio, e, as, lo, máximo, pero, no, para, evita, que, casa, kima, completamente, causa, di, candela, da, den, segura, famiha, tabota, basta, tristo, que, situacion, inespera, ku, nang, abihanya, nang, aden, segun, eh, informe, ki, nan, pois, visi, nan, tambe, visi, nan, tambe, a, presenta, pa, sin, aqui, a, por, a, trata, na, consola, es, nan, tambe, ku, a, perda, turcos, den, eh, candela, que, un, caso, sumamente, tristo, en verdad, manera, que, corante, ki, ta, skibi, nam, si, ki, wak, motociclista, seriamente, ri, dad, ni, accidente, riba, casco, ra, wak, auto, alhora, su, di, lanti, tam, e, corante, ki, te, skibi, lag, mis, ki, bolto, ti, bus, da, di, un, roben, tambe, eh, kota, perdi, un, oben, di, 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 cincu, ane, di, dad, cu, riba, jarra, son, di, cinco, anuari, abandona, terreno, di, schole, na, schole, an, kemen, sa, parere, e, no, a, regressa, kaz, e, despes, di, di, cin, di, anuari, non, atende, nada, mas, di, e, roben, aqui, tampouco, diferente, ta, e, caso, nan, ku, awardo, tratada, corte, tam, na, hermana, isla, corxou, sen, martin, kier, lo, sumes, for, di, florin, e, passa, pa, dolarizasjon, tambe, lo, bi, un, paiz, independiente, poes, sen, martin, lo, kier, lo, sumes, for, di, florin, e, passa, pa, dolarizasjon, pa, opi, tabatastraño, ku, e, dos, partidon, andi, mas, grandin, na, sen, martin, a, decidin, a, cera, cabez, vai, tra, junto, de, e, próximo, gobernacion, pois, manera, de, conosir, National Alliance, agana, eleixion, co, seis, asiento, e, y, upipi, a, sigi, sutra, su, cuatro, asiento, anto, awor, aqui, tabatastra, tambi, pa, sent, martin, los, sumes, fordi, e, florin, unang, tingi, ipasa, pa, dolarizacion, corante, kita, skipie, denso, edición, di, awor, e, tabat, un caso, tambi, un caso, di, atraco, sa, kita, na, corxou, tabat, corxou, beac, na, corxou, tabat, un caso, di, atraco, caminda, cu, un atracadote, da, los, bala, non, snack, e, bai, cu, veiculo, de, cliente, tam, et, un caso, ko, a, la, atensión, a, iera, polis, tam, es, era, bai, na, gozi, ue, con, caso, di, atraco, non, snack, und, até, hasta, a, los, bala, durante, u, ida, den, ora, nan, di, anoche, na, momento, q, e, k, cara, tapá, a, yegana, e, sitio, e, amenazan, a, turende, co, arama, de, candela, e, dua, a, logra, di, cu, e, sen, di, venta, anoche, i, prome, na, a, bai, for, de, sitio, a, kita, tam, e, veiculo, japonese, un, veiculo, japonese, gina, nan, k, lo, shinichi, for, di, un, cliente, den, qual, nan, a, ui, bai, cune, for, de, sitio, polis, apresenta, na, sitio, un, an, tuma, dato, nan, pacina, por, a, core, bus, e, veiculo, k, castel, horta, tim, di, atraco, tam, apresenta, na, sitio, den, e, cazzo, aki, mita, kere, mita, kere, da, bom momento, pa, nos vai, cumpri, co, un break, tam, e, primer break, aki, den, brunc, 29, ora, gos, bai, mita, bai, tin, tam, mas, de, noticia, nan, pabo, mas, de, informaçoo, nan, di, coranta, ki, na, Rotterdam, na, Holanda, tabo, tim, tam, candela, un candela, na Rotterdam, anto, un dama, un dama, a, bula tambe, for di, segundo piso, pasine, ki, a, por, a, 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 e, candela, ki, tabo, da, de, un flat, un flat, nan, nan, na Rotterdam, cu, un candela, a, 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 sende, nan, a, ieri, noci, kamen, un cantidad, di, ocho, persoana, a, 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 da, herida, sete, dinan, a, enhala, juma, un dama, cu, tabibad, den, flat, na, segundo piso, lo, mestera, bula, for desa, ki, e, dama, a, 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 quera, transporta, a, herida, nan, pa, hospital, naturalmente, Brantuer, a, presenta, na, e, sitio, i, e, caso, di, candela, que, den, flat, ta, bo, di, investigaxon, e, se, tam, me, corante, ki, ta, skibi, e, mi, que, era, bom, momento, verdad, pa, nos, vai, compliquei, castan, comercial, a, que, nos, vai, con, na, meshora, adoro, con, se, bag, más, de, noticia, nan, pavo. bay, nan, t'abri, turdia, lunge, tad, di, jaluna, vajabierne, di, jesu sordi, mardia, pa, dos, or, ja, tardi, anto, nanti, un, di, stres, dolar, pa, take away, pero, popo, sinta, come, tambe, anto, denar, ta, se, sordi, tardi, pa, die, sordi, no, chi, jas, sabri, Yamashita, 822, 33, jesu, tasty bars, take out. Radio Live, 99.9 FM. Tem informação que o nosso malecá, nem momento da raiva. Informa de hoje, mora. Descriciona com a caixa. Um acidente de tráfico, acaba de tomar. Comunicação para que live 99.9 FM. Si vomira algo, llámanos Mesora. da, dole, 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 dole. Passo da mi radio preferi, da mi radio favorito. Passo da mi radio preferi, da mi radio favorito. Passo da mi radio preferi, da mi radio favorito. Passo da mi radio preferi, da mi radio preferi, da mi radio favorito. Passo da mi radio preferi, da mi radio preferi, da mi radio preferi, da mi radio prefer. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti.